Kua tītoko haere ēnei wiki e waru mō tēnei mema pāremata o Te Tai Tonga a Tākuta Ferris. Heoi, ko tāna, he kōkiri tonu me ngā mahi. E, kei te pai. Kei te pai, kei, kei te pērā tonu. You know, kei pakari pai ahau ki ēnei āhuatanga, hare i te mea, you know, hara tēnei i te harore rangitahi, you know, kua roa i roto i ngā mahi pēnei, nō reira, kei te pai haere tonu. Ahakoa tōna putanga atu i te Pāti Māori i te tīmatanga o te marama nei, e uia ana te urupounamu mō te reta e whakamārama ana i tōna panaia atu i te pāti. Taku pānui i te reta me te whakaaro iho kīanga i roto i te reta, kāore tika kia panaia mō ēnei mea. E, kāore au whakapae e pērā rawa te tika o tō rātou tono ōkawa ki a au kia whakaputaina ahau waho o te pāti. Kei te mōhio ahau kei te aha rātou. He rāweke i ngā committees te mahi, nē? Tēnei take, he take nō ngā MPs e ono. Kaua ko ngā electorates e whitu, nē, kei te whakamahia te Ikaroa Rāwhiti hei pōti mā rātou, nē, kia pana i a māua ko Mariameno, ā, nō reira ērā tūmomo mahi nanakia, ā, kei te mahia e te hunga nei, e, e, e tutuki ai tā rātou hiahia. Ka mutu, nō te wiki nei ko te wā tuatahi kua kitea nei e Ferris i ōna kaiārahi o mua a Debbie Ngārewa Packer rāua ko Rāwiri Waititi. Ko tā Ferris, he rerekē te tūtakinga. Oh, karekau he whakawhitinga kōrero. Hey, ahau mai tō muri rāua, i kōrero mātou ko Hana ko Ōrini, Ka tata mai a Hana ki a Maria Meno me te tana tangi ki tana kōkā rā. Āe, engari te putanga mai o Rāwiri rāua ko Debbie āhua tōmuri i te, i te rewanga o ngā mahi o te uiui. Engari, nō te mutunga o tērā o te wā patapātai, puta noa atu. Kāre paku titiro mai, kāre paku aha. Me taku, me taku noho mai ki konei kia āta mātakitaki mēnā ka tahuri mai, kao. Kua hoki mai a Ferris ki tōna marae a Whakatū ki te kōrero atu ki ngā whānau o Te Tauihu whai muri mai i tana panaia atu i te Pāti Māori, kīhai tana rohe pōti i tuku pōti atu. Ka tū takitahi, ā, e hiahiahia nōna kia tū ngā hui huri noa i te taitonga. He hiahia nō ngā whānau kia mōhio he aha te aha, i te mea kāre nō te exec o tētahi aha rānei kia haramai ki te whakamārama i ngā pēhētanga o te wā. Ka kua oti kē i ētahi o ngā iwi ki te tuku i ō rātou reta ki te exec o te Pāti Māori me te kī Kei te aha koutou? Me te mea hoki, ka kore ngā kaiārahi o te Pāti Māori e tae atu ki Te Tai Tokerau hei tēnei Rātapu mō te hui ki ngā iwi o reira. Ko tā Ferris, ehara i te mea ka huri tuara ia ki tōna pāti o mua. Kei te kaha kī mai, you know, aku whanaunga, ngā hoa i runga i te ipurangi, Whakatūria tō pāti ake, te toitū te Tiriti Pāti. Kua āhua hōrapa te mōhio ko Tākuta te mea tohe mō te Tiriti o Waitangi, e, ērā āhuatanga. Ana, ā, i tēnei wā tonu, kei te ngana tonu mātou, kei te tohe tonu kia whakarauora, ā, te tāhuhu o te Māori Party, o te Pāti Māori. Kia ora tonu ia. I te mea, koia tonu te haki i haohia te ngākau o te iwi. Ka hoki mai a Ferris ki te hui tahi ki ngā kaumātua o Ōtautahi hei te 30 o Noema. Heoi, e whakarite tonu ana he hui i waenga i te Taitonga me te National Executive o te Pāti Māori, ngā kaiārahi hoki, whai muri mai i te wā Kirihimete. Shakayla Andrews-Alapaki, Tahu News. Ko te reo.